Naimbagngag sa Pilipinas at tuyon nagitikang runa na damdamag dito PTV Cordillera. Pimusay ti may sama si kug kalpasan ang nagaburan iti panagrega iti daga nga intunda tinapig sa panagtudo iti lower lipatan ginawang Mangkayan Benguet. May basar iti initial a report na pasamak ti insidente iti oras nga 4:50 ti malum iti kalman September 3. Ti biktima ket 7 bulan ang masikog ang i-report amat maturog iti uneg ti pagtaanganda iti kelat ang nargaay ti riprapol iti likudan ti balayda. Dagos sumut ang nagresponde dagiti masaknan. Baban iti panagtinulong ti barangay officials BFP kan PNP na retrieve ti bangkay iti oras nga 5:25 ti malum ken dagos ang naitaray iti Lutheran Hospital ngem naideklarada iti a dead on arrival. Kabayatan na pimusay mutlaang ti maysa a 17 anyos a lalaki nga estudyante iti Brookside, Purok 6, Bulanao, Tabuk City, kalpasan ang nagaburan gapu iti panagrega iti daga iti kalman. Naipadabang nga adda ti biktima iti uneg ti kwarto na idi napasamak ti panagrega iti daga gapu iti napigsa a tudo. Agarup alas 8 ti rabi idi na retrieve dagiti responders kan volunteers ti bangkay ti biktima a naipan iti ospital ngem naideklara a dead on arrival. Iti dadumapay adamag sigun kini Baguio City Mayor Benjamin Magalong, mas pilyen na nga atendaran ti ayan ti gera no mapaayaban dayto iti Senate kan House of Representative. Apay nga tanga gera ti panangiladawan ti mayor iti kanito nga agparang iti Kongreso. Ada report ni Janice Dennis. Nabayag matan nga ururayan ni Mayor Magalong iti imbitasyon ti Kongreso ken kuana. Iti kanito nga agidan ti imbitasyon iti Senado ken Kamara ken kuana, mas pilyen na nga agturong iti House of Representatives. Impatang na nga iti Senado gamin, adda dagiti kaalyado na, amang isakit ken kuana. Mas mabuti sana kung ang pupuntahan ko, gera. Doon yung gera eh. Marami rin tayong kaibigan din naman doon na very objective. Kaya doon tayo pupunta sa may gera kasi doon ang labanan. Kabayatan na, nakasagana mo't daytoy ang makipasat iti kanito ang mairaman isuna iti bukbuklan ti presidente nga independent body nga mangimbestiga iti issue ti flood control projects. Agtalag isuna nga adaan iti kredibilidad ken naturod dagiti mapili nga individual iti mabukbukal nga independent body. Tagal na akong takot. Alam mo kasi kung may takot ka, mas maingat ka. Normal lang yan. Pati sa gera naman, pag nandun kami sa gera, hindi naman yung porket sanay kami sa gera, wala kaming takot. Nandyan lagi yung takot. Pero yung fear na yon actually strengthens you. Janice Dennis, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Dagiti kang runa na damdamag dito PTV Cordillera, i-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siyak ni Audrey Villana, na imbag ngaldaw.